Uummatip inaanut tikilluaritsi. Aallakaatitassiami uani kalaaleqaterput inuiaqatigiinnut sunniuteqaqataasartoq ilisaritissavarput. Ilisarititassapput inuiaqatigiinnut arlaatigut tunniussaqartarpoq. Qanorliuna nukissanik aallertartoq? Ullumikkut kulturip silarsuanissaagut. Kulturip silarsuani ilisimaneqarluartoq ilisaritissavarput. Atagu alakkariartigu. Hej, qujanaq. Siullertut imminut ilisaritilaarsinnaavit? Uanga Ujarnermik ateqarpunga, naggatigalugulu ataatanninngaanniit Fleischer. Ataatagassaq Utarmiuvoq. Taava 60-ikkut nalaanni Sisimiuni nuunneq. Anaanaga Sisimiormiutoqaavoq, Olseniuvoq. Imaluunniit Olseniunikuuvoq. Ja. Ataataga katippaa, taava Fleischerinngorpoq. Taava kingulliat ingerlateqqiinnarlugu Ujarneq Fleischer. Qanga inunngorpit? 85. 85. November 25-ani. November. Aa, inuuissiortarnerput. Tassa qanittumik 35-liuvunga. Taava timersortartuugami angajukkalu. Taakku silarsuaanni Old Boys. Aa, yes, Old Boys. Utoqqasaat akunnerat. Utoqqasaat akunnerat. Tassami suu. Torrak. Taava meeraaninni Sisimiuni peroriartorpit? Jep. Tassa meeraaninninngaanniit, inuusuttuanngorninniit, inuusuttunngorninnut oqaannaraanni. Massakkut inersimasuuvunga ilaa. Tassa. Utoqqasaat. Utoqqasaat. Taamaappoq inersimasuunngornera ilanngunniarlara ilaa. Suu, ja, ja. Tassa 20 sinnereerlugit aatsaat Sisimiut qimappara. Aa, aa. Ilinniarnikuuit? Eqqumiitsuliornermut ilinniarfimmi naammassinikuuvunga 2004-mi. 2004. Taava GU? Jep. Aasianni 2005, 2008. Good times. Good times. Eqqumiitsuliornerup silarsuani ilisimaneqartorujussuuvutit. Tassunga silarsuarmut pulajartornerit qanoq ippa? Aamma naluara aatanninngaanniunersoq, eqqarsaatigisarpara assut kiminngaanniunersoq, kisianni anaanaga ima taalliukuuttarnikuullunilu soorlu assassortarnikuuvoq. Kisianni uanga eqqaamasanniunngitsoq. Kisianni aataga. Aa. Kisianni sinneri allat ukua qiviassagaanni taamaannginnamik. Soorunami takusinninngaanniit arlaanniusimassaaq naluara. Taanna kisianni pinnagu eqqaamasaqarfiginngippakka, kiminngaanniit tigulaarfigisimanerlugu taamaannara. Kisianni tassa eqqaamavara illoorara. Aana anitsisartara. Illuinnarmut nooqqammernikuulluta. Tallimanik ukioqarlunganikkunni sisamat taakku arlaat. Naluara. Annerunngikkunik. Taava takusinnaallugu aana anitsisartara illooqqama aana anitsisartara. Taamanikkuannut assa, tai. Ingasaak illoorara. Kunuup aana anitsisartarsinnaavaa. Aa, taamaassuarlugu. Taava taamanikkut ilitsersuutitallappaanga Kunuup. Taava tassa tassanngaanniit, taava ilaartaqattaarpoq. Eqqaamavara oqarfigaanga taamanikkut. Ujarneq taama tisartaagaangavit, ukua tisartakkat qalleqqittarlugit, tisartakkat eqqaatungaas qalleqqittarlugit torrannerusarpoq. Taama oqarfinikuugaanga eqqaamavara. Taava tassanngaanniit immaqa taanna sooq pinerpoq, tassanngaanniit eqqaamasannik uanga kisianni nalunngilara pigereerlugu. Pinngitsoornani immaqa aamma illooqqammat malugisimassavaat tisartaanut nuannaarsuari. Taava tassanngaanniit ilitsersuuppaanga. Taava tassanngaanniillu sooq pinerpoq qamanngaanniit sungiusarneq assut ingerlatilerpara. Soorunami taamanikkut meeqqat allat aamma peqatigalugit tisartaasarpugut. Tassami meeqqat taamani kikkut tamarmik tisartaasarput. Kisianni uanga taamanikkut eqqaamavara eqqarsartaqarsuaniitillugu, nej, uanga pikkorissivalaassavara. Assut taava sungiusartarlunga assut. Ja. Taava eqqaamavara arfineq-pingasunut ukioqarlungaarunarpoq qulingiluaanngikkunik. Taava tusarnikuullugu atuarfimmi sammillutigu Mozart. Aa. Taava ilinniartitsisarput eqqaagamiuk imatut oqarluni. Ilissi ukioqarluni Mozarti ima symfoni siullerpaaq sunava. Taava tassa taamanikkut ingasalersuararlugu. Ja. Assa taamaallugu. Taava uanga taamanikkut tisartaanermi ila uummateqarfigersuarakku suli. Ja. Kisianni taamanikkut sukasaatigigakku. Uanga aamma taamaappat danserilertarpunga. Taama ukioqarlunga Mozartitut pikkoritsiginiassaanga. Taava tassa danseriliorpunga taamanikkut. Aana anniffit mulli atorlugit. Nå. Ufunut tunngasut, sunarput tigusaasut ufuninngaanniit. Taava uterniarsarisoq nunarsuarmi. Suu. Naa, pigiviuk? Anaanama torragalugu taamanikkut meeraasunga ila meeraq tegneseriliortoq torragalugu, wow, atuagaateqarfinni nassiuttugukku. Taava originali taanna taakku sinaakka. Nassiuppai tigoqqinikuunngilagut. Åh, nej. Torrakkumanaruttortoq. Immaqa massakkut paasiniarsinnaaruttortoq. Immaqalia. Taamanikkut titartaallaqqissingatsiarnikuullunga juullikkunni. Orini katersiниarlunga imaattoq titartarnikuuara nissiarakasik. Qulinik ukioqarlunga agunarpoq. Nissiarakasik titartaarlugu, kopeertaqattaarlugu, tuniniaanikuuvunga ilaqutatsinnut 10 kroner. 10 kronersittaqattaarlugu tunioraasaqattaarpunga. Taamanikkut eqqaamanga kisianni taamanikkut pilerisaqarama, nalunngilara 100 kroner sinnerlugu, 200 kroner niunarpoq sinnerlugu. Katersiuvunga. Suu. Taava angorusutat angullugu? Ja. Torrak. Taava anaanama ikiorpaanga tasiorlunga ilaqutatsinnut imaattaqattaarluni. Ja. Taava aak ujarneq tunissiortoq uanga tanngaallugu. Iluatsikkaangakku 10 kronilu sus. Qujanaq. Suu, assut taava taamanikkut taanna eqqarsartariaaseq ila, soorlu nammineq titartagaat tuniniarsinnaagukku. Taava aamma sunamita angusinnaavara. Ja. Soorlu immaqa tulliani torratsinnerugukku. Taava immaqa anginerussaavoq. Soorlu taamatut. Titartaasarnerit, eqqumiitsuliortarnerit, saniatigut filmiliornerup silarsuanut iseriartuaarputit. Soorunalumi eqqumiitsuliortuunerup iluaniiginnarpoq. Ja. Kisianni qanoruna tassunga pulasutit? Kammalaatikkali taamanikkut studentertaratta. Taamanikkut makkua torrakkallarmata filmiliutit. Ja. 8 millimeterininngaanniit mini-DV-nik nuukkamik filmiliutit. Tassanngaanniit aallartippunga iluameersumik. Ukua 8 millimeteriuallarmata taamanikkut, tassa imaappoq 90-ikkunni kameraat. Ilaqutariinni makkua kameraat saqqummerput, taava peqaratta. Taava eqqaamavara apersortillunga taamanikkut aajukkukka Kunullu. Filmiliorsimasut, filmitut fansarlutik, tassunga feature filmini isertut. Taava taamanikkut takugakkit filmiliat taakkua, uanga torreersuarlugu. Silimiikkamik, taava klipperiarlugu tulliit asseq illuliunut isertut. Taava klipperiarlugu tulliani taava qitittarfimmi pisut. Soorlu taanna ingerlaarnerat, isernerat, taannaaraannannguaq, aajukkukka filmiliortupajuit. Liimaat unaannakasimmi, soorlu filmi, taamaallunga. Ja. Taamanikkut ingasassuarpoq. Soorlu taamanikkut illoqarfimmi Kunuup titartaramiuk Anders And. Taava kisianni massakkut uani aajukkukka ila, aajuga ilaasarpoq. Ja. Taava Kunullu taamatut. Torreersuarlugu imaallunga, wow, uku imaassinnaapput taama taamaassinnaavoq. Ja. Taamaallunga. Taava mini-DV-qalereersoq 2000-ikkut immaqa aallartilaarneraniikkunni, 90-ikkut naanerani. Immaqa 2000-ikkut aallartilaarnerani. Imaattoq. Aajoqqikkukka peqaramik, uanga peqannginnama. Ja. Taava studenteqattaalerpugut taamanikkut. Taava kammalaatiga peqaramik. Pitaarnikuusoq taamanikkut kammalaatiga. Qaa atortarlutigu. Mini-DV uanga akilissavakka, anguna, uanga tassaarput. Taava filmiliortaqattaartarput studentinik. Assigiinngitsunik taamanikkut. Asuulli. Taseqqat naluffigisarlutigit imaluunniit biilit saneqqutilersut imaattoq utaqqereerluta saneqquppata serpartilluta. Imaluunniit biilinik ingerlarsuarluta 40 kilometer per sekund ingerlaarluta pissittarluta. Tututututu. Imaluunniit qaqqaqqaminngaanniit nakkagattarluta. Imaluunniit arlaat sunaluunniit qooq alullugu. Tamakkuuku meriagut iillugit. Allat meriai iillugit. Jackass. Jackassikkut taamanikkut torpiugamik. Ja. Taava taakku maliinnarlugit. Taava uanga taamanikkut aamma nuannaralugu taamatut. Ja. Nuannaralugu. Soorunami aamma ila inuunermi assigiinngitsut aqqusaakkagut. Soorlu nuannersinnaanngitsut. Ila immaqa ikiaroortalertut ila imariussisut. Ja. Ikiaroorneq ussertaleraat. Uanga tassunga sanngugama. Ja. Taava taamatut. Taava kisianni nuannaralugu taava soorlu, imminut, qanoq assaanga. Unammilliutigalungalu. Ja. Imminut, taamatut. Ja. Taamanikkullu poppiulluni tassami. Ja. Jackassikkut ila nuannarineqarsuarput sumi tamaaniipput. Taakku atorluaannarlugit. Ja. Taava qanga isiginnaagassiaq siulleq stuntit eqqaassanngikkaanni sanaviuk? Sessimiu, fireami, 2004-mi kisianni una takuneqarnikuunngilaq. Fireakkunni. Akka Pimp. Taavalu qanormaa. Akka Pimp eqqaamavara. Nukaagaluaq inittaalluni. Taava Woodsinik aliini ammerlunga, kammalaateqasaagut ilagalugit ippassuulluta. Taakaniarput. Naluara illit taakaniinnersutit. Imaattoq apa taakkunngarpoq taamanikkut. Eqqaamasara nammineerlunga aamma illit taakaniikkunaraluarputit. Isillatsianngikkuit taamanikkut eqqaamanngilara. Kisianni taamanikkut 2004 taakaniippugut uagutsinni eqqartorisarluta anaanakkutsinni. Taava inuutikkut apakkut taavalu Nuka Shorty, Reimer, Nuka Reimer. Soorlu kikkorpassuk taava. Taamanikkut filmiliorpugut, stuntitaqarpoq soorunalimi. Ja. Taamanikkut oqaluttualioqqaarneq siulleq. Akka Pimpi, taavalu uanga festertitsisuusaartunga, susoqarnerpoq. Festivakaagigakkit aniinnartunga. Taava taamanikkut viisiminngaanniit anillattut inuuseq. Niaqua eqqorujussuarlugu kaavillunga. Taava taamaalaarlunga anigama toqutaasimallunga. Taava kiamata toqussimavaa. Taava Akka Pimpi, taavalu kinanerporlu imaattoq. Anillakkamik, naammattoraminga toqutaasimasoq, kiammi taava toqussimagaa. To be continued. Taamaalillugu. Kaattorrak. Taamani siullerpaaq taanna. Ja. Taava qanga oqaluttualiorneq taamannak isiginnaagassiani qanga taanna siullerpaarpaava, immaqaluunniit taassuma sioqqullugu eqqarsaatsersuutigisareerpiuk, immaqaluunniit tegneserialiortarninninngaanneersimassava? Immaqami tegneserialiortarninninngaanneersimassaaq. Kisianni stunteraangatta oqaluttuaqqamik saniartuartalerpugut. Soorunami stuntiinnartaraluarpugut, taava kisianni immitsinnut atsertarluta. Soorlu alter ego. Ja. Ujarnermi imminut taagornanga allamik ateqartillunga, taava fanterluta. Taava pississaavoq massakkut, imaluunniit arlaat suna pilerpoq. Taava tassanngaanniit-una oqaluttuaq tassa taanna pinngoriartortoq assigiinngitsut. Kisianni aamma tegneserialiortarninninngaanniit. Ja. Taava tassanngaanniit maluginiarpara uanga kisiinnangajaavimma iliuuseqartartuullunga. Ja. Naggataatigut imaattoqarlunga. Qaa aamma ilissi fantimik nassaassaqassagussiuk imaattortarniaritsi. Tassami. Uangaannaasinnaanngilaq. Ja. Ikkumnaaterpassuakka aamma ilaasartut. Uanga kisima soorlu iliuuseqanngikkuma allat iliuuseqassanngillat. Ja. Nammineq uanga isumassarsinngikkuma, isumassarsuarnavianngilaq. Ja. Taava qinngarnarluni, imaannarluni qaa. Aamma ilissi fantartigalusi, naamik tamakkua fantasi, ja, taamaannarsisarluni, ja, qinngarnarsilaarluni naggataatigut. Taava allaanngilaq uanga aliikkuta tassami kisimi fantartarlunga taamatut pisartunga. Ja. Taava kisianni qujanartumik taamaakkaangamik peqataasarlutik. Ja. Ajorinagulu. Ja, ja. Taava GU-rlutimmi unammisitsisunillu aamma peqataanikuuvutit. Ja, ja. Tassa taakku siullerpaarpaamik taava tassani aatsaat katitereqqaatiga tassanngaannaq. Ja. Siullermik filmiliortaratta kamera katitereerlugu. Unitseraarlugu, utertilaanngualaarlugu, killiffiup imaattorpat aallarteqqittarlugu. Ja, takuuk. Taamatut. Taava taamani katiterineq nalugatsigu. Tassa toqqaannaq katitereertaratta. Ja. Taava aatsaannguaq GU-lereerlunga katiterineq misilittaaleratsigu atuarfimmi katiterineq paasigiga. Ja. Pinnacle Studio Windowsiminngaanneersoq taamanikkut pissarsiaravara. Taava taanna atorlugu sofa pulaartumiittoq etsinngornikoq. Ja. Katiteqqaatiga siullerpaarpaarpaarpaarpaar. Ja. Katiteqqaatiga. Ajugaallutillu. Taava ajugaallunga tassani. Suu. Taava naggataatigut ilikkagaqartarnerma nalaani tassani taava aamma filmilioqqippugut Qapummut. Ja. 2008-mi. Taanna pimoorullugu ingerlaarsorpunga taamanikkut. Ja. Oqaluttuaq allallu. Ivaaq peqatigalugu aamma taamanikkut, ingammik Ivaaq. Taava katiterpara taamanikkut aamma, tassa taassuminnga aamma. Ja. Tassa taakku siullerpaatikka ajugaassutigalugillu. Ja. Computerimillu taama pinnallunga, katiterulluni taamanikkut. Ja. Final Cut Express taamaatilik. Ukua unammisitsinermut peqataallutit suliarinikuusatit. Taassuma tulliani suna suliariviuk? Susassaaleqineq syndrom. The susassaaleqineq syndrom. Taamaatilaarpoq. Ja. Tuumalu. Thomas Davidsen. Ja. Taamanikkut filmiliorpugut. Sukujuppassuit. Taamanikkut kiisami misilaarpara allattuilaarlunga imaannguaq. Taamaallaat kisianni soorlu. Sumi sunalu eqqartussavarput tassa. En, to, tre, imaluunniit quliinnaat, ukua. Ja. Punkt tassa. Taava taakku najoqqutaralugit filmiliorpugut soorunami uunga pigaangatta torrutiinnarlugu tassa isumassarsiortarpugut. Qanoq oqalussanerluta, sumiissanerluta, qanoq filmiliussanerlutalu. Kisianni una, ja, qimannaveersaarlutigu. Ja. Taava tassani immaqa oqariartuut annertuut tassaniippoq. Massakkut immaqa atortakkami immaqa aamma ilaat. Ja. Taamanikkut ilaa malugilernikuullugu. Uanga kisima isumaginerusarikka ukua. Uangalu kisima soorlu isumassarsiornerusarlunga, uffalu kammalaatikkut fantaqaat. Ja. Aamma. Taava malugilerlugu soorlu taamanikkut soorlu spillerrinngikkunik eqqiasooriunngikkunik allallu. Soorlumi susassaqaleqisarpunga kisianni taakkutulli eqqiassutsiginarpunga. Uanga isumanni taamanikkut. Aap. Taava filmiliorpugut Tuumalu pissutigalugu sinneri ilagut eqqiasulaartaramik. Aap. Amerlanerusimasinnaagaluarpugut ikiliartoratta. Taava kisianni naggataatigut inuttassaarulluta. Ja. Tuumalu marluinnanngorluta kiisa. Ilagut peqataarusunnatik. Taava qinngarnarsuarluni taamanikkut. Najunaq, filmiliorpugut. Taava taamanikkut nuannisarsuarpoq, iliortukkanik tunngapput. Taavalu taama ikerrortuusaarluta. Aa. Tassa puparnerup inuusuttuaraanerup piliaanik fantarujoorpugut. Taava taamanikkut filmi naavoq, taamanikkut kammalaatinni pigaa oqarluni takuuk. Ai, makkua borgmesterit imaluunniit politikerit naalakkersuisut piunnaarlugit, taakkua isumalluutiginnarnagit uagut nammineq imaattoq iliuuseqarsinnaavugut pilersitsilluta arlaannik. Taanna aqqutigalugu imatut angusaqarsinnaavugut. Qaa taamaalioqisaq. Ajunngilaq, makku utaqqisaarinngilaq, issianerlu utaqqisaarinngilaq, imaattoq, taava qaammamusiassakka. Taama fantarluta. Ja, ja. Taamatut naavoq aallartilluni taamatuusaq. Ja. Taanna oqariartuut suli maani aalluttarpara tassa. Ja. Ujarneq uku filmiliornerup saniatigut isiginnaartitsisartugut. Soorunalimi filmilianni aamma isiginnaartitsisarputit. Kisianni massakkut assigiinngitsorpassuarnik ilaanikuuvutit. Qaanngaa qanorlu taassuma silarsuanut pulavit? Tassa filmilianninngaanniit taamanikkummi inuttassaqarneq ajorama. Ja. Ilaa. Pissutigalugu piumaneq ajoramik. Taavalu immaqa torrannissaa ilimaginagu naluara. Filmiliorneq taamani nutaajorsuarami. Taava imminut inuttaatittarama imminut. Taava tassanngaanniit inuttaasarpunga saqqummertaqattaarpoq Nuummi sineriammi. Taamaammat takuaannga. Ja. Makka Kleisttikkut, Svendikkut makkua, Svend P. Søren, silamiut taamanikkut, isiginnaartitsisarfiginngikkkallarmat. Taava filmiliara siullerpaaq takutereerluni tullialu. Takutereersoq. Taava aperivaanga Makka, moqanni taamanikkut Aamuk, Anne Marie Ottosen aperivaanga, suleqataarusunnginnersunga isiginnaagassiami. Taamanikkut sunaaffa silamiuup, kingullerpaarpaarpaarpaaq isiginnaagassiaq suliaralugu. Taava uanga siullerpaatiga silamiup kingullerpaartaa. Taava Kaassassuk 2010, tassanngaanniit professionalitut akissarsiaqarlunga atsiavissuaq sulivunga. Aa. Uku filmiliakka akissarsiaqaatiginikuunnginnakkit soorunami jo isertitat malillugit. Aa. Ja. Taava uani akissarsiaqarlunga qaaqquneqarlunga atsiavissuaq 2010. Taava tassanngaanniit ingerlarsulerpunga. Suna isiginnaartitsisuunerup iluani, suna torrannerpaaq angunikuuiuk? Tassa taanna immaqa filmi, nå, soorlu teateri eqqarsaatigalugu. Tamaat. Taanna filmi siullerpaaq sinarinikuusara. Kammaatiginarpaasakka filmilioqatigalugit. Torraanerpaanngikkaluartoq kisianni takuneqarsinnaanera nuannisartugut. Ja. Tassani taanna nuannaarnerpaaq uanga suli maannamut. Okay. Taava tassanngaanniit soorlu massakkut ila tassaniippugut nersornaatisisarput assigiinngitsunik eqqumiitsuliortuunerup iluani. Siunissamut suna takorloorpiuk? Inuusat ingerlassavakka suli assut. Ja. Taava kisianni aamma filmiliortussaavunga. Soorpaluppoq meeqqanut saakkaluttuinnarama. Immaqa utoqqaliarsaarnerup ilia. Ja. Old Boys. Old Boys. Old Boys. Kisianni, ja, tassa taanna. Filmiliorumaarpunga aamma soorunalimi ilaana. Ja. Ulikkaarpunga filmiliassanik amerlaqaat. Aamma takusinnaavara fantasy annertusiartortoq. Ja. Taava tassa qularnanngitsumik taanna kvalitet ajugaartorparput. Ja. Utaqqiinnarpara teknologi. Utaqqiinnarpara imaattoq ukua kalaallit filmiliortarnissaat torrattorujussuarmik. Ingammik ukua effektiliortartut, taavalu kamera atortut tungaatigut pitsanngorulersimassagatta. Ja. Massakkut filmiliussagut pilluarsorinnginnakku pissutigalugu neriuppallaannginnatta massakkut pikkorissiartorpugut kvalitet tungaatigut. Oqaluttuaq qamaniippoq nalunngilara torrassasoq. Aa. Ineriartortissavara taanna aamma. Kisianni una utaqqiinnarpara teknologi. Yes. Taava suliaqaannaavissuuvutit. Qanoq eqqissisimaartarpit? Qanoq nukissanik aallartarpit? Ilaquttat. Massakkut soqalussat immaqa taamatut oqaraanni. Ilaquttat. Soorlumi aamma siningaatsiilimmataartarpunga, sinittuunertumik sinittorujussuuvunga inuk. Aap. Immaqa inuit isumaqartarput ulapittorujussuusunga. Tassa, jo, ulapissuartarpunga suu. Eqqumanik taama. Ja, ja, tassa, taamaakkami. Soorlumi tamatigunngitsoq kisianni. Taava sinissuartarpunga, sinivata, vata, vata, vata. Taavalu YouTube, Cosmos. Aap. The Universe isiginnaarujoorlugu. Immaqaluunniit Michael Jackson dokumentarit. Okay. Immaqaluunniit arlaat Jackie Chan nuannarisakka, dokumentarit massakkut isiginnaassallugu nuannarisorujussuuakka. Taavalu Charlie Chaplin taakkua immaqa massakkut isiginnaagassiami uninnooriarama. Ja. Ukki qanoq isiginnaassiara naammasseqqammerparput. Ja. Inuk oqalussinnaanngitsoq kisianni angakkuartartoq, nipiliorsinnaavoq aamma tusaasinnaavoq. Taanna imaattumik eqqaanarsuarpoq. Mr. Bean Charlie Chaplinilu. Ja. Imaaliillugit. Akulerillugit. Akulerillugit. Ujarneq inupparparpassuaqarpoq. Immaqa arlaannik qamuuna sinnattoqarput, takorluugaqarput. Immaqalu alloriarneq ajulerlutik, immaqaluunniit iliuuseqarneq ajulerlutik. Taakkununnga qanoq siunnersuissagaluarpit? Inuit taakkua kukkusorsuit ilagijunnaarlugit. Taakkua ilinnut tulluarnerusoq orninniakkit, pissutigalugu illit isumassarsiatit. Ja. Uaniinngillat kukkusuni. Ja. Taamaammat taakkua allat immaqa qummut isigisartakkatit allallu immaqa pitsaavallaat. Pitsaavallaarnera pinnagu. Ja. Kisianni illit takorluukkatit eqqarsaatigalugit, inuit allat ukua puigorlugit, ajortorsuit, ilinnut nakkarsaaginnartut, unitsitseqqaannartut puigorlugit, ukua ilinnut aqqutissiuisinnaasut orninniakkit. Tassani pitsaanerpaaq. Soorlu kinaluunniit uattut ittoq, eqanersorsinnaanngitsoq, kisianni niulik, talilik, timilik oqaannaraanni ilaa, ajoquteqanngilanga, uanga innarluuteqanngilanga. Taamaassinnaagaanni, taamaammat sunaluunniit anguneqarsinnaavoq. Ja. Uanga Rasmus Lyberth nuannaartoq, taarnikuuara. Erinagissuarpoq. Baa! Uanga taamaassinnaanngilanga. Ja. Kisianni uanga titartaasinnaavunga. Taavalu kamera paarisinnaavara. Ilaa susinnaavunga aamma. Ja. Ilaa timmaqaluunniit susinnaavorluunniit taamaammat atorluartariaqarpakka. Assakka niukkalu. Taamaammat illit aamma tamakkuarputit. Ja. Taamaammat atorluarniakkit. Misilittarsinnaavara arlaat, kukkuguit, anguna misileqqinnissaat tulliani. Immaqa ullut arlaanni oqassapput kukkuguit, oh no, tassa taanna, taamatut titartaasarputit aat. Soorlu uanga filmiliarisiilluta. Ja. Taama eqqarsarnikuunngilanga. Filmiliarit saqqummersippaat avakaasorujussuaq. Inuit takuaat, kisianni torragalugu, kisiannilu uanga isumannik torraavallaarani, taava soorlu ima inissinneqarlunga, Ujarneq imatut filmiliortarpoq. Taava imaattoqartuaannarsinnaavoq, nej, uanga taama filmiliorneq ajorpunga. Torrannermik sanasinnaavunga. Kusanassuseq tunniuppaa qaammat imissivilluni aqqutissara qaammarpaat isigaara arlungallunga arsarneri qittariinnara qamuuna ilagarma inuunera oqilisillugu takuara qungujunneri. Ilorpiarma uummatimma tamarma erligisaa. Misigisaa. Arsarnerit qittarinnerisa tunniussaaq. Arsarnerit qittarinnerisa tunniussaaq. Pinngortitaq saaffigalugu minguissuseq ujartoru. Qummut qivialaaruk kusanassuseq ilunnittoq takuara. Qungujunneri ilorpiarma uummatimma tamarma erligisaa. Misigisaa minguitsoq. Arsarnerit qittarinnerisa tunniussaaq. Arsarnerit qittarinnerisa tunniussaaq. Arsarnerit qittarinnerisa tunniussaaq. Yay.